Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, wär mi share message dan. Kä group ni kɔn diaal. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Deni tɛ̈th lɔcdan deni la dhɔl. Kɛ di̱t ɛmɔ tɛkɛ luɔt mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee yɛn ner yɛn ɛ diaal kɔn ci ben. Tɛ̈th lɔc mi di̱i̱t, ɛn walɛ message dä ɛ direct message kä Nuer community. Kä ɛn tekɛ message mi go̱o̱rä ni ɣöö bä echo kä Emmanuel Jal. Ɣän i̱ share message dan. Mi nhiam a dɔ̱ŋ dee kɔn la̱r yɛ. Dhɔran, dhɔl kɔn ka thi̱n gɔw kɛn mi ti kä America. Kiɛ mi ti raar wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn ciek kɛ Europe. Situation Pangak ŋot ɛ bɛcɛ. Kän tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ tɛ mi a ci tuɔɔn. Kä bɛ la part of message ɛ walɛ. Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ go̱r ɣöö bɛ la very aggressive. Ko ja̱ŋ cɛ dual. Min kual go̱r ɣöö ɣän a message mɛ bä jäkä yɛ walɛ yɛn Nuääri. Wa ci Ŋundɛŋ lar ɣöö gaat naar bɛny ni mi ŋäc ram kɛɛlɛ. Te mɛ kɔn nɛy ti tekɛ access ɛ määthɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö ɛŋu mi lät ja̱ŋɛ. Jiäk nɛy ɛ bɛc ɛ määth. Sorry. Bɛc ɛ määth. Ko liŋ ti kɔn ɛ lat kɛ ja̱ŋ. Ŋäcnɛ i̱ planikiɛn ɣöö ŋu. Ba lat ɛ tämɛ bi nɛy liŋ. Ɣän i̱ share message dan kä rom ni diaal kɔn dɔ̱ŋ la share yɛ thi̱n. Ko ɣän ɛn walɛ cie mɛ cie nɛn kä title ɔ. Message dinɛ mɛ go̱o̱rä ɣöö ja̱a̱cä kä Nuääri diaal. Kä kɔn ri dhɔaran kɛɛliw. Ɛn i̱ share gua̱ni diaal kɔn dɔ̱ŋ la share message dan thi̱n. Kɛ nhiam cie min ca lar yɛ. Ai, sorry. Cie min ca lar yɛ, ja̱ŋ ja lät. Kɛl in cakɔ nyɔ discover after ko̱r Pangak ɛ ca̱ŋ ni. Ko ja̱ŋ ɛ jɛn inɛ nɛ. Mëë ci tuɔɔk kä Nathɛr cieŋ ɛ ɣöö cɛ ji̱ Nathɛr diaal cɛ kɛ juɔc raar. Cɛ bɛ kä mäni burɛ biey. Ja̱ŋ cɛ dee ŋa̱cni ɣöö Nuääri cɛ ku thuɔɔk. But slowly kɛ ɣöö nɛmɛ long term kä kɛ. Ci kɛn ɛ realize ɣöö Nuäär ŋot ɛ kɛn ɛ gul ni thuɔ̱k. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan min ca lɛl ɛ kɛn ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ɛn South Sudan tɛɛkä sanction ciɛ mi ŋäc yɛn ɛ. under United Nation, amäni US. Ɛn täämɛ ja̱ŋ ca yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca nyɔk yuɔr piny ɛn täämɛ. Mɛ kuɔɔl ɛ thil yio̱w kɛ jɛ kä South Sudan ɛ. Kɛ ɣöö ba ko̱ŋ mec ɛ Uganda. Kä min lɛl kɛ nɔmɔ kɛn a dual anan ci dual kɛ kɛn täämɛ. Min kualɛ go̱o̱ri ɣöö bä word Emmanuel Jal bä echo. Ja̱a̱ŋ la kac muɔc kɛ ro̱o̱diɛn kac liɛŋɛ yɛ gɔaa yɛn wääri. Ruac mi ca lat ɛ Emmanuel Jal go̱o̱ri ɣöö bia liŋ ɛ gɔaa. Ja̱a̱ŋ la muɔc kɛ ro̱o̱diɛn kac ŋuɔ̱k ni nyinkiɛn kä South Sudan TV, which is actually South Sudan Dinka TV. I̱ ci ja̱ŋ nɛmɛ cu lɛl inɛ nyuɔ̱k kɛ diit ka̱a̱cni kalam pa̱a̱rɛ. Mi thil i̱ Nuäär. Min kur, min ca kulɛ lat ɛ Emmanuel Jal. Dee ɣɔw te mi cɔal i̱ South Sudan ɛ walɛ. Ɛ mi ku thil i̱ Nuäär. Min kuay lɛ go̱rɛ ɣöö message mɛ mi kulɛ wä kä jɛ yɛn Nuääri. Liɛŋä jɛ gɔaa kɔn ni kä community dan. Yɛn nɛy diaal kɔn tekä United States of America. Yɛn nɛy diaal kɔn tekä Australia. Yɛn nɛy diaal kɔn tekä Canada. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci wä kä Egypt. Tin tekä Europe. Gaar cuanɛ mistake ca lɛl ɛ gaar kɔn ti la general li. Cuanɛ nyɔl leni kɛɛl kɛ te ca lɛl ɛ general li kɛ gar mɛ car kɛɛl. Cuanɛ nyɔl leni gaar kɔn community. Kuɛ mistake ɛ ca lɛl ɛ la päl ciek ɛ riet ɛ ca lar wur in di̱i̱t. Ni gar mɛ car. A wee ji̱n puɔ̱nydu mi go̱o̱r Nuääri jɛ. Ji̱n kui̱ yiëë. A jɛn ci ɛn kɛ aben tämɛ kä sijin kɛn diaal. A ɣän kɔn Nuääri ti kɔn te raar. Cuanɛ mistake mi ca lät mi ciek kɛ mëëdan ɛ ca lät kɛn cuanɛ lɛ nyɔk gaari. Ɛn tämɛ te kɔn kɛ gurumni. Min kualɛ go̱o̱r wä ben jɛ kä message mɛ kɛ jɛ. Kä gurumni kɔn diaal kɔn canɛ create ɛn tämɛ. Ciɛ yɛn nyiti dɔ̱ŋ ta̱yɛ kɛ word ta̱yɛ kɛ group mi cɔali mä Nuääri nɛ mɛnɛ. Mä Nuääri nɛ mɛnɛ kiɛ mäni yɛn gaari dɔ̱ŋ ta̱yɛ kɛ gurumni ta̱a̱ post nɛ mɛnɛ ta̱a̱ post kɛn diaal ɛn tämɛ. Mi wee kän canɛ wi̱dan rol. Banɛ lɛ ni ɛn ap cirkɛ ta̱a̱ tekɛ gaar kɔn ni general li. Kuɛ general li ci ram rɔɔdɛ moc kɛ movement dɛ mi cuali South Sudan nɛ mɛnɛ, South Sudan nɛ mɛnɛ, South Sudan nɛ mɛnɛ, South Sudan nɛ mɛnɛ. Ci kɛn diaal ɛn ap ben bɛny. Cikɛ pel kɛn diaal. Kuɔn tämɛ kɔn Nuääri ci kɔn dak kɛ kuäär. Kuäär yɛrɛ tup yɛrɛ nyi jiök. But dak kɔn kɛ mi cual ŋu kɛ planning. Kɛnɛ mi cual cooperation. Canɛ lät kɛɛl ram ɔ ɣän ɛ jɛn ɣän biɛ lɛl ɔ ɛ jɛn ɣän biɛ lɛl ɔ. Kä ja̱ŋ ɣɔn jälɛ kɛɛl. Kɛ one message and one message only. And that is Nuäär bɛ nɛn. Nuäär bɛ nɛn. Nuäär bɛ nɛ. Nuäär bɛ nɛn. Bi Nuäär bi wee Galuk mi cɛ lar in Nuäär ɛ kɛl. Nɔmɔ thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n. Aŋäni kɔn gari. Ciɛ mëë cä tuuni cäŋ i̱ gari power. Power. Gari kä. Tɛɛr am cieŋ la moc kɛ music ɣɔn. Power. A jɛn ma cia Iran nɛn tämɛ kɛnɛ Israel. It's all about power. Kä jɛn ku ja̱ŋ ku use. Mi ci kɔn bi la̱t nɛmɛ dhɔran ci ja̱ŋ in tämɛ cɛ power kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c cɛ thil power. Jɛn nɔn in tämɛ cɛ riŋ kä Uganda. Cɛ riŋ kä Uganda. Kuɛ ja̱ŋ jɛ dual ja̱ŋ cɛ ŋa̱c ɣöö South Sudan no̱o̱ŋ in Nuäär. A jɛn kuɛ rɔɔdɛ lɛ pretend ŋäcä mɔ. Kä buɔ̱m Nuäär ɛmɔ ci nɛ wee Nuäär power, power puɔ̱nydɛ. A jɛn ɛ ka̱m kɛ South Sudan raar. Salva Kiir, I mean, wut cɔal i̱ John Garang, mëë ran ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, i̱ New Sudan, i̱ New Sudan. Tɛ mi ci ben. Tɛ South Sudan mëë ka̱m raar. Ani cu South Sudan cuɛ kulɛ wä bi raar ni mëë ca kä force wä ji̱n bia nyuur kɛ liɛ Riek Machar. Kɛ Riek Machar tɛk kɛ agenda duŋ South Sudan self determination. Ciɛ buɔ̱m Nuäärä. Ɛ jɛn the same thing kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱. Mi ker ɣɔn kɔn rɔ̱dan cɛ mat. A banɛ ben kɛɛl ciɛ ta̱a̱ la te Nuɔ̱ɔ̱r mëëdan. Ŋut ɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ cuuc. Mëë la nɛ ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl ɛ ɣöö kɔn. Ɛ jɛ society dan ɛ kɛl ɛ cuali Nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ organization mi kunɛ form ni jɛ. Ciɛ movement mi kunɛ form ni jɛ. Ɛ kɔn luɔ̱cni ni kä ta̱a̱ la tekɛ Nuɔ̱ɔ̱r mëë bum kɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱r mɛ yiëth kɛ Liŋli̱th, cɛ yiëth kɛ Liŋli̱th i̱ ji̱ Bentiu, i̱ Lɔw, i̱ ji̱ Pangak. No. Ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r mi duŋ ni gua̱a̱mɛ ni rɛy Gaa-jaak. Mundɛŋ rɛy Lɔɔkä. Kɛ wur go̱o̱rɛ danɛ wä Liŋli̱th. Ala lor Kitchener mëë wɛy ni kä Barkɛ Dhɛl. In the name of Nuer. Ciɛ name of Bentiu. Kä mëë dan ŋäc yɛn ɛn dhɔran. Canada mëë bi dee bi nöŋ dhɔran. Kä kɔn ti ni kɔn. Ɛ mëë dan ɛ ci Sudan mëë ca wei. Mëë kua mi̱th ɛ da̱a̱k ca wei Nuɔrä ba moc kɛ district ni da̱ŋ ŋuan. Cɛ luni wä Bentiu i̱ cɛ cua dhɔr mi göl, i̱ Lɔw i̱ cɛ cua dhɔr mi göl, i̱ Pangak i̱ cɛ cua dhɔr mi göl, i̱ Nasir i̱ cɛ cua dhɔr mi göl. Ciɛ jɛn mi ni ŋuɛn ɛmɔ gari. Ɛ ɣän i̱ yɛn ruac nan ca lat ɛ Emmanuel Jal mi kiri ɛ liŋ. Gar power ɛ duŋ Nuɔri. Kä ɣöö power Nuɔrä ɣöö bɛ luny jɔw ɛ ɣöö canɛ jal kɛɛl. Kä ɣöö ja̱ŋ bɛ ŋa̱c ɣöö ɛ South Sudan ɛmɛ ciɛ dhɔr ciɛ without wä Nuɔr thilɛ ɣöö mi cual i̱ South Sudan ɛ ɣöö canɛ ben kɛɛl. Mi kin kɔn ben kɛɛl ɛ canɛ rɔ nyɔk ka̱p ath ɛ gaat Nuɔri. Dhɔr Nuɔrä bɛ riaw. Mi la nɛ ɣöö Nuɔrä kɛɛl lɔ. A jɛn ɣöö gar Nuɔrä kɛɛl ɛ pi̱c gar. Ji̱n ma ti kä United States ɛ cuali Nuɔr. Ma ti kä Europe ɛ cuali Nuɔr. Ma ti kä Libya ɛ cuali Nuɔr. Ma ti kä Egypt ɛ cuali Nuɔr. Ma ti ni kä Asia ɛ cuali Nuɔr. Kä Australia ji̱ Nuɔr. Kä power a jɛn tɛɛr kɛ ni jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä. Ram thil power, ci ma thil ja̱ŋ thilɛ power, bɛ rɔ nuŋ power guɔ̱mɛ ti diɛn. A ɣöö South Sudan ɣöö nuŋ Nuɔr raar ɛn tämɛ mi kual lat Emmanuel Jal ma ci ja̱ŋ nyuɔ̱th di̱n. Ko ja̱ŋ mɔ wut ɔŋ wär nɔ ma jɛn käm South Sudan raar ɔ. Ko South Sudan nyin in kɛ Sudan kɛ li̱w mëëdan. Mɔ ja̱ŋ ni käm jɛ raar ŋu kuɛr ɔ lɔ ni Uganda ɛn tämɛ kɛ Nuɔr kɛn rɔɔdiɛn. Ma kac di̱n. A jɛn kuayɛ lɛ cɔl yɛn gurupni diaal. Yɛn nɛy diaal kɔn te gurupni kä United States. Yɛn män diaal kɔn ta̱yɛ gurupni kä Australia, kä Europe, kä Canada. A ɣän mi canɛ bi ben kɛɛl. A canɛ bi ben kɛɛl. Kä buɔ̱m Nuɔrä jɛn wä dɛ kɛ wänä. Kä ɣän ji̱n mi wi̱i̱ ɣä go̱rä wä ji̱n puɔ̱nydu. I̱ ji̱n ɛn solution dɛ ɛn riɛk Nuɔrä nɛmɛ ji̱n biɛl la ji̱n kä ruaadu mɔ. Bi fail ce̱tkɛ mɔ ci general kɔn yikɛ fail. Kuɔ biɛ ɣɔn, biɛ ɣɔn, biɛ ɣɔn gua̱a̱ bi wä cuuc thi̱n ɔ. Bi dee bi wä luaŋ thi̱n run. Kä ciɛ ɛ now ɛŋa ba kulɛ wä bɛl run ɔ ɛ ji̱n. Ji̱ ram ɛ ɣɔn jɛ wä tɛk solution mi di nuɔ̱ɔ̱ŋ Nuɔr community. Kuɛ ji̱n ɣän bä kɔn lɛt ɛ la ɣän ɣän kärɔadä. Kuɛ Nuɔr la nyuurɛ. Bi Nuɔri bi nyuur wanɛ bi ku kuëër kɛ jɛ i̱ ɣän i̱ dɔŋ bä luäŋ bä luäŋ. Amäni ɣä run mi ciɛ cɛ i̱ wä nyan bi dee bi luaŋ thi̱n. Ba lɔ nyɔk pick up ram mi dɔ̱diɛn. Ja̱ŋ ɛn ɛ tämɛ kuäär a organize wä dhɔn Nuɔri bɛ destroy. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Africa kɛ yɛn nɛy ti go̱o̱rä wä bia nɛy luäk kɛ nɛmɛ. Kuɛn tämɛ bi gat muɔl in bɛ ji̱ yɔt telephone. Kɛ wee ɣän ŋa̱c ni ji̱ ɛ jɛn ji̱ ram mi naan thiek kɛ White Army. Ɣän bä yio̱w di a dollar community, yio̱w di kudaŋ dhieec, yio̱w di ki̱n dhieec, yio̱w di whatever, kɛ ti̱n run bi tɔrɔ wä riar baŋ. Ɣän i̱ yɛn bä luaakɔ. La thiec raan kä ji̱n mɛ kuŋä lɛ jäkä yio̱w ɛ ti̱i̱. Ɛ community cia nööŋ kɛl ŋa̱k kɛnɛ ŋa̱k ti ŋäc kä community kɛ pa̱a̱t kɛnɛ mɛ. Kuɛ ji̱n yio̱w te mi wa ka̱m ji̱ wä kɛ ɣä ria̱r ci rɔ mat dee dhuaaran. Kä dɔ̱ŋ ci te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣän i̱ kɔn gaari. Mi guur kɔn ni ɛ wä banɛ bi raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Kuäär yɛ mɛ ca kɔn la thi̱n ɛ ga̱r kɔn i̱ di̱t ti kɔn kulɛ nyuur kä Jubɛ ɛn tämɛ. Mi canɛ bi nyuuth thi̱n ɛ gua̱a̱ ɛ banɛ car ɛ banɛ long term kɛnɛ short term ɛ banɛ kɛ la̱th gua̱a̱ kɛl. Kä gaat kɔn cuɔ̱c bi wä cuuc kɛ ciɛ mëë ca lar ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ cä mɔ cɛ rɔɔd kulɛ mat thi̱n. Bi ŋuɔ̱n cuɔ̱c cuuc kɔn ɛn tämɛ. Amäni ɛ ji̱ ram mɛn kul a wi̱i̱ i̱ ɣɔn ni ɛ biɛ la̱t i̱ ji̱n kärɔaadu mɛ ŋot ɛ ben ji̱. Ko̱ru mi wä mi gua̱a̱ bɛ i̱ wä luaŋ thi̱n ɔ bi dee bi biɛ yuɔr thi̱n. Ɛŋa bi wä cuuc ɛ gaatku? Kä ji̱n ciɛ ɣɔn ni. A wee nuɔ̱t i̱ ka̱m raar i̱ kɛn ɛmɛ kuɛ la ŋa̱t te duer ɔ ji̱n. Kuɛ gua̱a̱ ɛ jiök ɛ ji̱ ji̱n ɛ manɛ ro̱o̱dan. Banɛ nɛmɛ banɛ solution banɛ ji̱ kɛɛl. Riny guic dɔɔr ɛ ji̱n ɣän ɛ jɛn ɣän biɛ la̱tdä. Mɛ canɛ ɣän ŋä Nuer community kɛ Nuer community in tämɛ. Ɛ tup rɔɔd. Tekɛ thi̱n mäni nɛy ti kɔn la ji̱ kumɛ. Tekɛ thi̱n mäni nɛy ti kua use ni politic. Ɛ ɣän raan a ɣöö ɛ ɣän raan Kitgua̱ŋ ɛ ɣän raan nɛmɛnɛ. But kɛ kɛ nɛy ti kɔn ci fail. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ci kulɛ fail. But ji̱ ram ɛmɛ ci rɔ kulɛ jiɛcɛ. Ɣän ni takɛ solution mi bi nööŋ kä community. Cu ilɛ lɛl ji̱n kärɔaadu. Ruac ilatdä walɛ. Cu ilɛ lat ji̱n kärɔaadu. Go̱o̱r ram mi ciɛ Galuk mi ciɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Go̱o̱r ram mi ciɛ kɛ ram mi ciɛ lar kɔn mäni ti̱i̱nɛ. Bia yu ben kɛɛl. Bia ben lay out a wee okay. Number 1, 1, 2, 3, 4. Mi lar yɛ danɛ community wänɛ wänɛ wänɛ. Kä ta̱a̱ ni kɔn thɔɔl jɛ jɛn jɛn mi wanɛ ŋäni wä tɛ kɛ general mi la ruac kɛ ɣän kä general mɔ ɛŋu pen yɛ wä bɛ riɛw bɛ lat tämɛ. Kä general mi tekɛ dee. Ɛ mi pen yɛ leŋu la mi nɛ kɔn tekä Jubɛ ca kɔn kuak already. Tha̱a̱ŋkiɛn tämɛ go̱r kɛn wä ba rɔ nyɛr kɛ to̱ŋ. Kɛ ɣöö ciɛ duer yɛn ɛ wä bikɛ dɔ̱ŋ. Ci wi̱i̱ a kiar kɛ tëëkdu dhaatu. Mi kuɛn ɛ ri na ri ga̱a̱c ko̱ŋni. Derɛ ben raar nɛnɛ bɛ wuur kɛl kɛ dhɔl. No. Ɛ jɛn ca ro̱diɛn kulɛ par kɔr ja̱a̱ni kuak lɛ yuuc ci rɛ kɛ tuul. Ɛ walɛ ba yuuc ba yuuc mi ca guic wee ci thil luɔt ba yië. Ba ram mi dee nyɔk nööŋ mi ca bi nyɔk wee nɛmɛ wee cɛ thil luɔt ba nyɔk nööŋ ba mëë ca yië cieŋ i̱ ba wä nyɔk ni nööŋ. Kua recycle ikɛ. Kɛ ca ŋa̱ckɛ ti thil luɔt. So bi rɔɔd kulɛ thiec wä what is next. Ma ji̱n. Ji̱ Nuäärä mɛ. Ɛ ɣän i̱ tämɛ. Gaari Nuääri. South Sudan ɛ duŋdan. Ci ja̱ŋ ɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ wee ca wä Nuäär kɔn tämɛ jɛn ɔn kɔn Nuääri canɛ rɔ kulɛ da̱a̱k rɛw. Pa̱a̱n nan tekɛ kɛɛl kɛ Nuääri, pa̱a̱n nan tekɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ŋot ɛn ja̱ŋ wee kɛ wee nööŋni ni Uganda bä. Kä ŋot ɛ nyieny ɛ Nuääri, ɛ ŋot ɛ cɛ Nuääri ni joc. Derɛ kui̱ wä power te Nuääri. Min kuan rɔ̱dan lɛ jay piny kɛ jɛ lɛ ŋu. But wä ji̱ ram mɔ jalɛ. Ɛ Nuäär mɛ Nuäär Bentiu. Ɛ Nuäär mɛ Nuäär Pangak. Ɛ Nuäär mɛ Nuäär Lɔɔkä. Ɛ Nuäär mɛ Nuäär Ji̱käny. Kä ja̱ŋ lar jɛ jɛn ja̱ŋ kɛl ɔ. Ja̱ŋ lar jɛ wä jɛn ja̱ŋ kɛl ɔ. Min bi rɔɔd kulɛ bi cɔl i̱ Nuäär Ji̱käny, Nuäär Lɔɔkä, Nuäär Pangak, Nuäär wanɛ mɛ kɛ jɛ ɛ lɛ ŋu. Ma jɛn ku dhɔran ɛ dee din. Ɛ jɛn ku dhɔran ɛ dee. Ciɛ jɛn. Ŋa̱c jɛ wä kä community dan. Te kɔn kɛ Nuäär mi la cuali Benifa. Kulɛ beth kä wä kɛn dho̱r Nuäär dɔ̱ŋ ŋuan. Ɛn te mi la nɛn kɛ ŋot kɛ gɔ̱r. Yɛn ji̱ Benifa. Mi tɛɛr ram mi te li̱ŋ kä yɛ. Ɛn ɛ yɔ̱ɔ̱dɛ kä. Yɛn ji̱ Benifa. Kɛ ɣöö Benifa jɛn ci dhɔran ci destroy a kualar yɛn tämɛ bi ŋu kulɛ wä thiec wä wa̱a̱. Kɛ ɣöö la raan Bentiu a bä wee mi lat jɛn tämɛ kɛ ɣöö la raan Bentiu la guic jɛ ɣän Bentiu. Bi luaak wee ɣän luaak. Ɛ ɣän Gawär. Ɛ ɣän Ji̱käny. Kä jɛn ku dhɔran lɛ destroy walɛ. Ɛ jɛn nyieeny kɛ dholi Pangak kɛ dee mi la dee ja̱a̱ni. kɛ Uganda, kɛ Dam Ture, kɛ whatever. Kɛ ɣöö a Lɔw ci nɛy ti thi̱n. Nɛmɛ ciɛ duun a kɔ Lɔw. Ɛ Gak Wär ci nɛy ti thi̱n. Nɛmɛ ɛ duŋ ji̱ Pangak kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ tɛɛt. Ɛ ji̱ käny naaw, ji̱ Wulaŋ, tëë ti ko̱r cieŋ i̱, naaw cikɛ wee mëë ca nɛy päl ko̱r, naaw tämɛ ciɛ duun a. Ɛ duŋ Gak Wär. I mean, ɛ duŋ la. Ala ji̱ Pangak. Can you imagine? Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn tɔ̱n kulɛ nyieyni kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ, kɛ tɛɛt, kɛ jɛ lam ti kɔn kuan lɛ cɔl Dam Ture. Ji̱ Pangak. Thok duël kɛl kä ruaadɛ. Nyieenyɛ kɛ do̱r Ja̱a̱ŋ kɛɛliw. Kä bi Ja̱a̱ŋ kac kac kɛ majority. Kä nyieenyɛ thok duël kɛl mi duŋ tiit rɛy Nuääri. Ku la power ni te Ja̱a̱ŋ ɔ. Cɛ kä wä no̱o̱ŋ mɛni Uganda. Kɛ wä bɛ nyieny kɛ thok duël mi duŋ tiit rɛy Nuääri. Ɛn power Ja̱a̱ŋ ni jɛn kulani. Ca rɔ mat bi mäni ɛ dholi Nuääri. Ɛ kɛn wa kuɔt tɛn ɛ Pangak. Power Ja̱a̱ŋ ni jɛn kulani. Pä ɣän ɛ jɛn kual lar ɛ walɛ wä yɛn. Tämɛ kɔn Nuääri. Ciɛ mɛ liɛŋä thuni nɛɛni diaal. Ci ruɔ̱n ɛ bia bak ba Nuäär mamɛ Ja̱ŋ. Bi ruɔ̱n ɛ bak ba Nuäär mamɛ Ja̱ŋ. Ba wä ni Nuäär ɛ Ja̱ŋ. Bi wiee ni Nuääri run. Ca na näk kɛ 23. I mean, 2013, 2016. Now ca na lɛl mi nyɔn näk kɛ 2025. What is this? Ji̱n mi ram mi go̱o̱r wä nɛ ji̱n. Nɛ mɛ cɛ rɔɔdɛ dee mɛr nyɔk ever, ever again. Then contact us. Cɔlä. Ɛn part of solution. Ɛ jɛn kuayɛ lɛ cɔl yɛn group ni diaal. Banɛ kɛɛl. Cuanɛ mistake ɛ ca lat ɛ general kɔn cuanɛ lɛl ɛ nyɔk. Bi ram ɛ wä ɣän general ɛmɛnɛ. Ta̱a̱ mi cuali South Sudan ɛmɛnɛ. Ta̱a̱ mi cuali South Sudan ɛmɛnɛ. Mäni ji̱n ɛn tämɛ. Mi lɛy ni lɛni bin, bi na jiɔ, ɣän ta̱a̱ Nuäär nɛmɛnɛ, ta̱a̱ Nuäär nɛmɛnɛ, ta̱a̱ Nuäär nɛmɛnɛ. Ɛŋu buk la dääkdu? Min rɔɔdu thiec. Min kula dääkdun tämɛ. Yɛn ɛ general mi tekɛ South Sudan nɛmɛnɛ. Ji̱ Nuäär ɛmɛ, mɛ tekɛ Nuäär nɛmɛnɛ. Ɛŋu la dääkdun? Dɔ̱ŋ di wek a luk i̱ part of it. I̱ kɛ ɣöö ŋu cɛ lar Nuäär kɛɛl ɔ? No. Kɛ kualɛ lar i̱ wä kɛn ti diaal ti canɛ form ti. Ciɛ jɛn i̱ nak kɛ kɔn i̱ Ja̱a̱ŋ. Min nak kɛ kɔn i̱ Ja̱a̱ŋ ɣöö Nuäär. Then kuanɛ Nuäär kuanɛ ja̱a̱k kɛl. Ɛ Nuäär community kä United States a lap ɛ Nuäär community mi cuali ɣöö Nuäär bäth. Thilɛ ɣöö ba wee i̱ yɔm mi wa kuäär wä kuany i̱ ba secretary dɛ bɛ lɛ la raan ben tiɛw walɛ i̱ ta̱a̱ ni bɛ lɛ la raan lɔɔkä. No. Ɛ kɛn kɔn wut ɛ kɛl. Kuɔ̱mi nuŋ nɔmɔ jɛ ɛn tämɛ kuɛ̈n nɛn. Ɣän nɛmɛ bä lat openly walɛ. Yɛn weri ti thi̱n tämɛ bia liŋ. Tämɛ kä ko̱r ëë ca tɛr kä Pangak cieŋ i̱. Ko̱r in, ɛ ko̱r in nhiam ëëdan. Tɛɛ nɛy ti ŋot ɛn tämɛ cuc kɛ ɣöö ca kɛ moc bo̱o̱t kɛ ɣöö ji̱ Pangak kɛ ɣöö canɛ community canɛ da̱a̱k ɛnɔ. Ka cuc nɛn tämɛ kɛ ɣöö thil ram mi kukɛ naŋ duël wäl. Kɛ ɣöö ji̱ Pangak kui̱ kɛ raar. Ɛn i̱ jɛn ɣöö yan Nuäär community yan ɛ da̱a̱k. Ka cuc duël wäl ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan. Gua̱n i̱ ca kɛ naŋ thi̱n ɔ. Why? Kɛ ɣöö thil ram moc kɛ, thil ram kukɛ tit. Li̱w tha̱a̱ŋ in ŋɛ both. Kä ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ kɛn cieŋ ɛ ko̱r Nuääri. Ɛn i̱ wee canɛ rɔ da̱a̱k. Kä ɛn tämɛ ni ciaŋ every weekend kä US, kä Canada, kä Australia, kä Europe, buna kɛ thol yuni, buna kɛ fundraising ni, ku na rɔ, ku rɔɔdu lɛ mɛ thiec. Ma ti ji̱ Pangak ti tekɛ, te ca ko̱r tɛɛt ni kɛ pay ɛ ci wä. Ma ŋot kɛ cuc kɛ duel walɔ kä kɔn Nuääri. Thol kɔn yio̱w every single day. Ɛŋu? Ɛn i̱ ɣöö ji̱ Pangak. Kä ma näk kä ma cikɛ näk duundiɛn. Ɛ broad agenda mi jiäl kɛ Ja̱ŋ kɛ ɣöö bɛ Nuäär ben ni. Kɛnɛ tɛɛt mi kuli cuuc kɛ ji̱ Pangak kɛn kärɔ̱diɛn tämɛ lɛ ŋu. Kɛ kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r ɔ nyi̱i̱ŋ kɛ Ja̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t kɛn kärɔ̱diɛn. Plan Nuäärikiɛn ɛ kɔn ya kɔk. Na lɛ kɔn kɛ lɛ pal cuɔ̱c duël wal. Kɔn nɛy ti kɔn te raar i̱ kɛ ɣöö ɣän ciɛ ɣän raan Pangak, but bä yio̱w bä kɛ thol kɛ ciöt ji̱ Pangak. But i̱ yɔw yio̱w muk kɛ ɣä ben. Ciɛ ji̱n in tämɛ lɛ sɛy ɣöö mi ca ji̱ thiec kɛ yio̱w. Ji̱ Nuäär ɛmɛ te raarɛ. Nuäär ɛmɛ tekä US, tekä Canada, tekä Australia. Mi ca ji̱ thiec kɛ yio̱w kɛ for the last 2 week. Ɛ ɣöö tɛn ɛ ti la ji̱ bo̱o̱ni kɛ ŋa̱ni nɛy tɔ. Ɛn ɛ ji̱ Pangak. But the question ɛ ɣöö ji̱n ram ɔ ci thol yio̱w ɛ ciɛ thiec. Ku ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö thilɛ mi cikɛ cop kɛn gaat Pangak. Yio̱w ku ko̱o̱l ɛ wäni. Ma jɛn ɣöö ci Nuäär jiäl kɛɛl. Ram ɔ ɣän biɛ la̱t ɛ bɛ yio̱w bɛ ɣä thol kɛ na. Ram ɔ ɣän i̱ jɛn ɣän biɛ la̱t ɛ bɛ yio̱w bɛ ɣä thol kɛ na. Ram ɔ ɣän biɛ ɛŋu? Ɛŋu ci na rɔɔr kɛ na yɛ? Mëëdan ni mëë pay ko̱r na thɛr tuɔɔk cä la̱r yɛ. Yɛn Nuääri kä US. Gari. Muɔc rɔɔdun kɛ one channel. Yɛn Nuääri kä Australia, muɔc rɔɔdun kɛ one channel. Ji̱ Canada, muɔc rɔɔdun kɛ one channel. Ca lo̱k. Ci thousand of thousand of dollar yi riar baŋ. Kɔn nɛy ti kɔn tekɛ ji̱th kä tekɛ connection. Liŋ nɛy kɛ ni ciaŋ ɛ group mɛ nɛ cɛ yori 3000 cɛ jɛ cikɛ pɛn kä Palata ni. Group mɛ cɛ yori 5000 cɛ kɛ jɛ cikɛ pɛn kä ja̱a̱ŋ ni kä Jubɛ. Group mɛ cɛ yori 30,000 cɛ kɛ jɛ cikɛ pɛn kä ja̱a̱ŋ ni kä Jubɛ. Group mɛ cɛ yori 10,000 cɛ kɛ jɛ cikɛ pɛn kä ja̱a̱ŋ ni kä Jubɛ. Group mɛ cɛ yori. Nɔmɔ lɛ diɛ ŋu? A wee ji̱ ram a kärɔadɛ. A wee ji̱ ram a kärɔadɛ. Mi rɛwdɛ ɣän mëëdan cɛ cɔl yɛn nyiri kɛ yɛn nyiri. Wuni. Te Nuɔrä tämɛ yɛ dɔ̱ te dee dun. Ku la wä mi wɛɛr naŋdɛ lɛn wä kui̱ bä. Bɛ ham ni dhɔran muɔ̱ɔ̱r. Mi wiaa wee bi nɛ matter bia naŋ to your own end. Kä cia bi tekɛ connection mi gɔaa. Bɛ nyin kɔn diaal bä bɛ kɛ destroy. Ɛn tämɛ tuɔɔkä. Jɛn kula tekɛ ɣöö ci yio̱w da̱ŋ wäl ci ɣä pɛn wanɛ mɛ cikɛ jo̱o̱r. Ci yio̱w da̱ŋ dhieec ci ɣä pɛn wanɛ mɛ cikɛ jo̱o̱r. Ci yio̱w da̱ŋ dhieec wanɛ ci ɣä pɛn wanɛ cikɛ jo̱o̱r. Ko thilɛ ko ci kɔn ɛ go̱r kɔn diaal duɔ̱ɔ̱r ba coordinate. Kä ja̱ŋ ciɛ coordinate ni kä Uganda. Ni kɛ dam ɛ three. Ba ji̱ dam ɛ three jiɔ yuat Nuɔ̱ri mac wanɛ mɛnɛ. Ba Uganda jiɔ ber kɛ riey nhial. Ba ground force ba use ɛ kɛn kɛ ja̱ŋ kɛnɛ tɛɛt. Ɛ very coordinated. Bi Nuɔr bɛ wee ram a ca moc bo̱t kɛ very coordinated war. Ɣän bɛ bɛ ciar kɛ ciarä bä nɛ rɛ wä thiec wanɛ kɛ yio̱w, bä nɛ dhiec wanɛ mɛ wä thiec kɛ yio̱w, bä nɛ ŋuan wä thiec kɛ yio̱w, bä kɛ bɛ ja̱ run bä wä pɛn i̱ ja̱a̱ni ɛ nyɔk. Ɛn i̱ yɛn group ni diaal. Ciɛ mɛ cä tuɔɔk kɛn the last 3 to 4 day. Banɛ kɛɛl. Mi ti kɛ group mi ŋäc yi. Manɛ rɔ. Of course dini duni lat biɛ lat biɛ lat mäni ji̱ cuuc bi pɛn wi̱i̱ kueer in thɔŋɔ. Kuɛ ciɛ bi lo̱ŋ nyin rɔɔdu nɛ mɛ reality. Ciɛ dee mɛ lo̱ŋ. Ɛ ɣän ruacdä bɛ pen ɔ ciɛk ɣän kua̱c i̱ ko̱ni duŋ wur mi cɔal Emmanuel Jal. Dhɔr Nuɔr, dhɔr South Sudan ɛmɔ without Nuɔr ciɛ dhɔr. Without Nuɔr thilɛ mi cɔal dee cɔl South Sudan walɛ. The good thing wee kuɔn nɛy ti mëë tɛ̈r kɛ ko̱r South Sudan, we were alive. We seen it. Ciɛ ca wee. Ca kɔn nɛn kɛ waŋdä mi la la̱t kɛ wun wärä wä leŋu. Ca kɔn liŋ kɛ ji̱th kɔ mi la la̱t kɛ wun wärä wä leŋu. Kä te nɛy tëëkä. Ci ja̱ŋ rɔ dee moc kac nhiamdä ɣän Gatluak no. Ci South Sudan ëë duŋ ja̱a̱ni ci mi la nyuɔ̱k Kalamparä kä South Sudan TV. Cäŋ dee mɛ guiy kɛ ŋa̱c jɛ mi nan ɛ Kalamparä. Kɛ ja̱ŋ mi bumɛ ŋu no̱o̱ŋ ŋu wɛ no̱o̱ŋ ni Uganda. Tämɛ canɛ cu discover ɣöö tämɛ cɛ yio̱w ŋuan mɛ kuɔ lɛ thil yio̱w kä South Sudan cɛ kɛ yuɔr piny. Ɛn tämɛ ca nööŋ mäc ni kä Russia ni kä China. Mɛ cian in jɛ biɛt in da̱ŋ rɛw ti i̱ kuanɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiɔ yɛn ɛ kamɛ ci ja̱ŋ mäc wä go̱o̱rɔ kuanɛ rɔ organize bi ram mi yo̱o̱ ciar ciarä. Bi ram mi yo̱o̱ ciar ciarä. I̱ kui̱ nööŋ la cä liŋ ba wä liŋ yɛ kä ŋa. Ya kuanɛ liŋ ni ɣän. A jɛn bä kulɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r thuɔ̱ɔ̱. Ja̱ŋ in tämɛ ja̱ mɛ ciɛɛn in ni da̱ŋ rɛw ti cɛ wä. Ja ci mäc cɛ kɛ wä nööŋ in tämɛ. Ciɛ mäc mɛ pay ko̱r tɛr kä ŋa̱t däŋ kä Pan Gak kɛ mäc ti pay nööŋ. Tämɛ ja̱ŋ ja jɔ̱ɔ̱r li̱pɛ mäc. Kuɛ go̱o̱rɛ wee di kuɛ go̱o̱rɛ wee bɛ ko̱r Mayɔm bɛ bi tɛr kɛ mäc ti pul. Bɛ ko̱r mɛ bi tɛr ɛ lɔɔkä mɛ bɛ bi tɛr kɛ mäc ti pul. Murle ɛn tämɛ ja training. Kɛnɛ nɛy ti kɔn cɛ rol kä Equatoria. Tɛ mi ci dueer cieŋ ɛ ca ŋä moc kɛ good information. Cuɛ kulɛ bä kän ka̱n ɛ lat. Ji̱n a wa ji̱ ram mi nan tekä Jubɛ mi tɛɛ gat mi ci bath. Kä ŋuɛn mi tekɛ 15 years old ɛ wä nhiam ca käp. Te kɔn kɛ wuni da̱ŋ bädäk ti ca käp kɛ nɛy ti ca naŋ kä Makal ni. Nɛy da̱ŋ bädäk ɛ tɔ̱ ŋa̱ckɛ ni ŋa̱ckɛ kɛ cikɛ bath kä Jubɛ. But ji̱n go̱o̱r raandu mi tɛɛ raan mi ci bath kä Jubɛ. Te kɔn kɛ gaat da̱ŋ bädäk ti ca ciöt kiɛ ŋa̱c ca käp ca kɛ naŋ kui̱ mi wek kä Makal. Information mɔ about 2 week ago. Cɛ kulɛ dueer wä ka lar yɛ. A jɛn dhaman ɛ ta̱a̱ jäl. Fa ɣän message dee walɛ ɛ wee yɛn. Yes. South Sudan without Nuer ciɛ wec. Wala ɣöö tämɛ ci ja̱ŋ ɛ kul lɛl inɔ. Kɔn ni ti te raar kuanɛ lät kɛ ɣöö tämɛ banɛ ben raar i̱di kɔn Nuääri rɛy ri kɛnɛ mɛ. But ji̱n cu matter cu ilɛ naŋ kä your own end. Go̱rɛ wä ji̱n yɛn a Galuk kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa bia kɛɛl. Ca jiöni ji̱ group du bia mat kä group ŋa. No. But banɛ strategy. Okay. Long term kɛnɛ short term kɛ tha̱a̱ŋ kun te majority kukɛ focus kä short term. Run bɛ yuɔ wä huge. A jɛ la wa Nuäär mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lɛl bɛ lɛl a walɛ run bi Nuäär yuɔ däk piny. Wä kɔn la thilɛ kɔn long term. Mëë lar nɛ wä Nuäär kɛl ɛ tɛ juäl in bäär. Mëë wa yakɛ luam in ŋuɛl ya kɔn yieth. Dhɔr cual i̱ Nyirɔl. Cɛ na jiö nɛmɛ. Cɛ tɛɛkɛ mi ci kulɛ wä tuɔɔk wuni cɛ na jiö wuni nɛmɛ. Nɛmɛ tɛɛ juöl in bäär. Cä kɔn nɛn ca raan kɔn yiëëk jɛ kä Nyirɔl. La ŋi̱i̱ni wä ci leny kä kir leny. Mɛ ci nɛy lar wä Nuäär ɛ kɛɛl ɛ tɛɛ juöl in bäär. Ɛ gɔaa wä ji̱n ni thiet wä bi pay ni ji̱n against thiet. Ci nɛy ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ ku kɛn a ɣɔn ɛ ɣöö bikɛ pay against Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl tɛ juöl in bäär. Tɛ juöl in bäär. Ɛ tiɛt ɛ ta̱a̱ nan ɛ ca liŋ ni jɛ ɛ ri tɔt, ɛ ri tɔt ɛmɛ. Ta̱a̱ nan ɛ ca liŋ ɛ ri tɔt guɛy ni puɔ̱nydɛ. Nuäär ɛ kɛl tɛ juöl in bäär. Go̱o̱rä ni ɣöö kɔn banɛ lät collectively. Banɛ lät collectively. Instead ɣöö bi pay ni ji̱n against Nuäär ɛ kɛl kiɛ bi pay ni ji̱n against group mi dɔ̱diɛn. Ɣän kɛ luk laar jɛ ɣöö ji̱n mi ti group cɛ ku gua̱a̱. But ber banɛ bi nyuur. What is your short term kɛ long term? Kä mi go̱o̱r ɣöö bi luäk ni Nuäär puɔ̱nydɛ leŋu. Instead ɣöö bi la pɛn i̱ yio̱w ku ti ci thol ɣän a kä palatani. Kɔn kä Nuäär ɛ kɛl, we focus kä specific area. Kɛ ɣöö bi rɔɔdu thiec ni mi ciɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Right the way bɛ include mäni ji̱ ram kulɛ pay against it. Okay. Dee jiöni yɛ thank you. Yɛn ɛ diaal kɔn dɔ̱ŋ cia ben. Kä go̱o̱rɛ jɛ wä message mɛ, please share kä group ni kɔn. Kä group ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ram kɛn jɛ ben in tämɛ bɛ ruac cɛ lat bɛ wä jɛ. Bɛ ruac cɛ lat bɛ wä jɛ. Nuäär ɛŋu? Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mi wanɛ ben kɛl. Ja̱ŋ mi kuɛ ci mi la lat nɛy ɛ kɔn ɛ gɛlum mi cia pal nɛy ɛn tämɛ. Ɛ thilɛ wee cia gurum ti nyin ŋuan mëë ci nɛy ben raar kɛ wee Nuäär ɛ kɛl mi thilɛ wee ci gurum ni ŋuan yol ɛ ben ɛnɛ ti cier kɛ Nuäär ɛ kɛl ɛn tämɛ. Ja̱ŋ dee te ni gua̱a̱m duŋ tiit. But mi kɔn ɛ pursa. Ko ram mɔ biɛ la̱t ɣän biɛ thuŋ ɣän kä thilɛ ji̱ strategy. Gat dee tëë dee raa wee ba ji̱ jɔl i̱ muɔ̱c buɔ̱t ba raan jɔl i̱ nä i̱ bi kulɛ wä respond. Dee raa tëë. Kä nɛ muɔ̱c ji̱ buɔ̱tdɛ ɛŋu ci kɔn go̱r ni puɔ̱ny ni mɔ. Ɛn kuɛ te mal.